Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, teẓram akk atan ad d-iteddu lɛid, lɛid Yennayer, neɣ tameɣra n Yennayer. Yennayer-agi, aytmaten, normalement, igerdan imecṭuḥen ad cebbḥen akk, ilaq ad tcucfem akk deg yiḍ-nni, ad tizdigem akk, ad tesṭalem akk bien, ad telsem akk lḥaǧa tajdiṭ. D win umi qqaren Yennayer, wagi umi qqaren Yennayer. Daɣen takit, Iɛerbuben-agi bac ad fehmen d acu d Yennayer. Yella yiwen, s-iniɣ ḥuddu ḥunu fell-ak, d amaziɣ, ihedder taɛrabt bien, argaz ameqqran, yessefhem-d s taɛrabt umi qqaren Yennayer. Donc, wagi, ha-t-an ay atmaten. Arǧu. راح نتكلم لكم عن التاريخ الأمازيغي. Aseggas ameggaz. اليوم راح نتكلم لكم عن التاريخ الأمازيغي اللي هو 950 قبل الميلاد، اليوم اللي انتصر الملك الأمازيغي شيشناق على الملك الفرعوني اللي هو رمسيس الثاني، ورسموا هذا التاريخ. كلمة يناير، الكلمة مشتقة من زوج حروف، ين وير. ين معناتها الواحد، وير بداية الشهر. هو بداية الشهر الرزنامة الفلاحية، بداية الشهر الفلاحي. ولهذا داروا هذا النهار وهذا الشهر هذايا فال خير. لما كملوا مع الحرث بداو يزرعوا. الرجال تاع الدشرة كانوا يخرجوا للبساتين وكانوا يغرسوا القصب الطوال باش الغلة تجي طويلة والخير، وكانوا يخرجوا النساء مع البنات والأطفال الصغار. كانوا يلبسوا الأطفال الصغار اللباس الجديد ويديروا لهم الحنة في يديهم، والدراري يقطعوا لهم شعرهم باش هكذاك الشجرة كي تصبرها تعطي الغلة. كانوا ينويوا الخير والفرح. وكي يخرجوا من الحقول كانوا يجيبوا الغلة الخضراء باش يقولوا العام يجي خضر. ويديروا العشية، يديروا العشاء تاعهم معروف، يديروا الكسكسو، والكسكسو يديروه بالفول، ويديروا الحبوب الجافة، كاين سبع حبوب جافة باش هكذاك يتمناو ويطلبوا ربي الخير اللي عطى لهم ويسقيو به. ويذبحوا الدجاج. لما يذبحوا الدجاج عندهم واحد النية صافية، هذاك الدجاج كما يقولوا الفخذ، la cuisse، يمدوها للمرأة، يقول لك هي الركيزة تاع الدار، والراس والرقبة يمدوه للبابات. لماذا؟ البابات هو المدبر، الراس المدبر تاع العائلة. ويمدوا الجناحتين للطفلة اللي راح تتزوج، يقول لك هذيك الطفلة خارجة من الدار، جناحتين راهي خارجة. ويمدوا هذاك اللحم الطري للطفلة اللي راها في الدار باش يكون العقل تاعها لين. ويمدوا كما يقولوا الهيكل، la carcasse، يمدوها للشيوخة. كانوا يديروه فال هكذايا، ويديروا البركوكس، وفي الليل هكذا يتلاقاو العائلة كلها ويديروا الكسرة. ما يخفى لكمش الكسرة يقسموها على خمس طراف. علاه؟ كي هذيك اليد خمس صباعتين باش العائلة تكون مجموعة. يعني شوفوا ديك النية والفال. ويحطوا الطفل الصغير في القصعة ويرميو عليه الحلوة، يرميو عليه الحلوة باش يقولوا هذاك العام يجي حلو. يعني كانت كلها نية، ويديروا الخفاف ويديروا البغرير وتتلاقى العائلة كلها فرحة. ويناير هذا يقولوا يوم البرد، يوم البرد. علاه؟ كاين واحد القصة غريبة تاع العجوزة. هاد العجوزة حبت تتحدى يناير، خرجت في نهار السميشة في يناير، خرجت بالمعيز تاعها باش تسرح. ولما خرجت قالت له: يا يناير، راني خرجت وما كان لا برد لا شتا، ما درت لي والو. يناير زعف، طلب من فورار، فيفري، قال له: سلف لي ليلة ونهار باش نهلك هاد العجوزة فم العار. ما يخفالكمش فيفري فيه 29، سلف له نهار، و janvier normalement يكون 30، زاد واحد، 31 تاع فيفري. وهكذاك وجا الريح وجا البرد، وهذيك العجوزة جمدت تماك وماتت، قعدت أسطورة. وفي بلاد القبائل كاينة واحد الصخرة راهي مصورة العجوز بالمعز تاعها تماتيك جمدت. نقدر نقولوا باللي يناير هو عام تاع خير، رزنامة فلاحية تاع فلاحة والتعويد تجتمع العائلة. أنا راح نقرأ لكم قصيدة كتبتها على يناير. كيف ننسى تاريخ جدودنا؟ قسموا التاريخ لي بالخير والهنا دائم. كل تاريخ له حكايات تظهر غاد. Tanemmirt a Sina, tanemmirt. Ad teẓrem kan belli Yennayer ttlusun bien, ttcebbaḥen akk medden, ttizdigen iman-nsen. Ayɣer? Parce que ils reçoivent d'autres familles, ttemlilin-d akked uxxam. Yennayer ayaziḍ-agi ur zellun ara kan akka am iɛerbuben-agi, lɛid-nsen ad ṭṭef ikerri ad t-izlu. Mačči kif kif. Nekkni même ikerri, même asmi d-nessekcem lislam-agi ar ɣur-neɣ, même ikerri yesɛa lqima, yesɛa lmeɛna, ad tawiḍ taɣruṭ i yelli-k ma tebɛed, neɣ ad s-d-awin taɣruṭ i yemma-k, xwali-k ad s-d-awin taɣruṭ, ẓriɣ akk amek akkenni, ur ilaq ara ad teččeḍ ass-nni kan, ilaq ad yens ikerri-nni, ad teččeḍ kan akka cwiya deg-s, tinsa, sewwayen tinsa-nni, yeɛni, c'est-à-dire, nettarra-t kabyle, lɛid-nni n Waɛraben nettarra-t kabyle, yettuɣal-d d aqbayli. Ass-agi, ce n'est plus la fête-nni, ayɣer daɣen takit, nekk akka walaɣ, d takerḍa i ukren lɛid-agi tameqqrant, par exemple, d takerḍa i ukren ayen akk nxeddem, akka d-yenna wagi, le contenu n wayen i ilaq ad nexdem, ukren-aɣ-t wigi. D acu, wigi snulfan-d amsalem. Amsalem-agi meḥsub ad tɣafreḍ i lɛid, ad truḥeḍ ad tessudneḍ akk inat lwacul, atan ihi lkuruna wen-iqqar ulac assuden-nni, kkes. Lɛid ttruḥun ad tɣafreḍ, zeɛma ad tessudneḍ akka yemma-k neɣ baba-k, ad ten-tessudneḍ, zeɛma, wagi akk c'est banal, parce que ad tiliḍ thelkeḍ, neɣ surtout tura le moment, la preuve atan, donc lɛid-agi-nsen iruḥ deg-sent. Mazal Yennayer, Yennayer ttnejmaɛen-d akk twaculin, ttasen-d akk ar yiwen uxxam, xeddmen akk ayen lɛali. Donc, tanemmirt-nwen, lameɛna wid i ɣ-isxerben, wid i ɣ-isxerben lḥala, wid i ɣ-isxerben nniya, d wigi. لا يزال هيكل القبر، قبر الأمير عبد القادر، ما يزال موجودا، ما يزال موجودا هناك. لكنهم حملوا الأمير عبد القادر، ومن المعجزة التي نخبر بها إخواننا وتدخل في إيماننا، أنهم وجدوا الأمير عبد القادر بعد ما يقارب القرن كما هو، ما تغير فيه شيء، والذي شهد على ذلك مولود قاسم نايت بلقاسم، الذي كان عضوا في اللجنة، وهو من الموثوقين، وهو من العلماء الذين يوثق فيهم. فقال: وجدناه كما هو، ما تغير إلا أن الجلد يبس، إلا أن جلده يبس، ولكن لحيته وهيئته كما هو، ما تغير. Ih, ya ddin Muḥemmed. Ha-ten-a tura. Wagi tura d aqbayli, ah. Muqel akka sbeddlen aqerruy-is. Wellah ara wladi, bla Rebbi. Bla Rebbi ma yessen jeddi-s. Bla Rebbi ma yeẓra yemma-s anda temḍel. Ma yeẓra baba-s melmi yemmut. Ma yeẓra, wagi d aqbayli tura. Ay ihedder ɣef Amir Ɛebdelqader, netta dɣa xaṭer dɣa d ṣṣeḥ, ula d winna am wagi, ah. Mulud Qasem, Ayt Belqasem-nni, kif kif-iten, Leqbayel-nni, ur ẓriɣ ara amek ara sen-nsemmi. Ah, sebɛa, double face. Leqbayel-nni double face. Init-iyi-d tura, lewḥuc am wigi, mačči d, mačči ad tmenniḍ ad teččeḍ asebbaḍ, izgaren am wigi, izgaren am wigi tura, i yefkan axeṣṣar i tmurt taqbaylit. Muqel d acu d-yettawi deg uqerruy-is. Lmir Ɛebdelqader, 100 ans après, yufa-t-id Mulud Qasem Ayt Belqasem, belli mazal-it akkenni, le corps-is, a sidi, ur yebbuj ara. Inna ddin n Ṛebbi-inek, anda yemḍel, anda ɛni yemḍel Lmir Ɛebdelqader? Anda i yemḍel? Anda a yiwen učefčuf? Il est enterré où d'abord? Ur teẓriḍ ara même pas anda yemḍel. Aḥlil, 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 aḥlil. Wellah ar aḥlil. Wellah ar aḥlil, ay atmaten. Ha-t-an, ha-t-an, ha-t-an tura le cancer n Leqbayel. D wagi d le cancer. C'est des Kabyles, mais c'est un cancer. D le Covid. D le Covid kabyle. Wagi umi qqaren le Covid kabyle. Wigi tura d nutni d le Covid kabyle. D wigi i d lehlak Wallah, ma yessexleɛ-iyi Covid-19, ma yessexleɛ-iyi le cancer, ma yessexleɛ-iyi la tension, ma yessexleɛ-iyi le diabète, ma ar d le Covid kabyle-agi yessexleɛ. Lɛibad am wigi, yeɛni, wwet-as ad tesker tura, d aqbayli, ihedder, yemma-s, wallah ma yessen-itt ay atmaten, yemma-s ma yessen-itt, ahat jamais, ma yeẓra même pas anda temḍel, ahat ma yettruḥu même pas ɣur-s. Ad d-tawi lweqt s Yeqbayliyen. Umi ihedder tura wagi Leqbayel, ayɣer? Pourquoi tu parles de Amir Abdelkader? D acu keččini? D amusnaw? Ah? Quatrième année tettẓallaḍ di lǧameɛ, yeffeɣ-ak leɛqel. Ad theddeṛ ɣef Amir Abdelkader. D historien, wagi c'est un historien wagi. Nniɣ-awen-id, ccix lǧameɛ-agi-nneɣ nekkni, d agynécologue. Ah? D l'architecte, d agynécologue, mu tettarew ara tmeṭṭut-ik ad d-tarew. Akka. D l'architecte. L'architecte, d agéomètre. Ma tennuɣeḍ kečč d gma-k ɣef umerṣu n wakal neɣ ɣef lḥiḍ neɣ ɣef ṭṭaq, ccix lǧameɛ ad k-tt-ifru. D apédiatre, ma tesɛiḍ mmi-k yehlek, ad t-id-tesseḥlu. D apsychologue, tettnaɣeḍ kečč d tmeṭṭut-ik, ad k-tt-ifru. Ad k-tt-ifru. D apsychiatre. Ad truḥ tmeṭṭut ad s-tini argaz-iw yedderwec. Ulac uɣilif a madame, ad t-nesseḥlu. Ad iruḥ urgaz a ccix tameṭṭut-iw tedderwec, awi-tt-id. Awi-tt-id ad tt-isseḥlu. Ad tt-isseḥlu. Mais c'est pas possible. Tura yuɣalen des historiens. Heddren ɣef Amir Abdelkader, uɣalen s des historiens tura. Ccix lǧameɛ uɣalen ad heddren ɣef l'histoire. Niqal heddren kan ɣef Muḥemmed. Niqal heddren kan ɣef Muḥemmed, Ɛumer ben Xeṭṭab, ismawen-nsen akk tura widak-nni. Ah? Tura uɣalen tura, uẓan-d ciṭuḥ, ahan ad d-qeddmen. Wwḍen-d armi d Amir Abdelkader tura. Ɛeddan-as-d i Cacnaq, ur t-ssinen ara. Neɣ Masinisa, Jugurṭa, ur d-sɛedday ara akk i lǧameɛ akk. Impossible. Yerna d aqbayli. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Ẓram ay atmaten, ruḥ ad ṭṭseɣ. Wallah ar ɛyiɣ, ruḥ ad ṭṭseɣ, ad steɛfuɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.